Hola, me encuentro aquí en Adelante, tenemos el programa de verano juvenil. Entre una de las actividades que hacemos es Car Wash para recaudar fondos para nuestros jóvenes. Así que vamos a ver qué están haciendo. Y aquí estamos con uno de nuestros staff de Adelante y queremos preguntarle cómo ha sido el día de hoy, cuántos carros tenemos, cómo está la actividad. Hoy está maravilloso, que nosotros teníamos como 30 gente que tuvimos que de la gente de la comunidad solamente ayudando y también divirtiéndose y nosotros también jugando y ahí lavando carros y un día como hoy, ¿cómo no? ¿Y cómo están los niños? ¿Se están divirtiendo? ¡Sí! So we're here with one of our staff from Adelante and we want to ask him, how's everything going today? How many cars we have? How much money are we collecting? Today is awesome. We had so many people within the community. We had like around 30 cars that came in and they're still coming in. We invite everybody to come through, and on a day like today, the sun's out. It's just beautiful on a day. It's just a beautiful day. Okay. How's the community responding, Carlos? The community is responding beautifully. They're all coming by, supporting the kids, supporting the youth. It's great. ¿Y los niños cómo han estado? They're great. They're having fun. Are you guys having fun? Yeah! They are having a lot of fun.